Sì. Stavo a casa sua, proprio. Ma è troppo grande, la gestione non Varda el careto. Ieri al papà mangiavo gelato, per niente. Niente. Ah, sì.